April ning kua zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nan dam cio lai tiah ka ruah. Nifatin kan YouTube channel thawng chimmi a ngei tawntu nan cung kan i lawm. A tang rihmi zongah kan si kho tawk tein kan van i zuam lai i thawngpang dik le thawngpang ṭha le thawngpang chia zong than khawh peng kan i zuam hna lai timi kha biahmaiṭhi ah chim ka van duh. Tuzan lei kan zohṭi dingmi hi PDF Zoland nih Falam, sorry, Tidim khuapi kah an i tim timi kha thawngpang kan theih i kha kong he pehtlai in a tanglei ah kan van zoh te hna lai. Cun Ngawn CDF Chinland Council sinah an phone timi thawngpang kan theih ṭhan. Ngawn CDF he nikum ah dir cangmi an si. Thil sining a tanglei kan zoh te hna lai i Chinland Council zong a ralkap thazaang a ṭhawng chinchin ti kha chim khawh a si. Cun le kum nga chung CDF Thantlang nih dothlennak an tuahmi chungah an ralkap nunnak a liammi le ramca pumcheu a pemi hna kong kha tanglei kan langhter te lai i kan van zoh chih te hna lai. A donghnak phun in kan zohṭi te dingmi cu kahdaihnak zarhhnih chungah American le Iran cu Pakistan ah tonbiaruahnak an ngei lai timi thawngpang kan theih. Chinmi Kawlram mipi nih kan ruahchan ngaimi Donald Trump cu a ral hman tu tiah tai kho ti lo. A ral he ramdaihnak ser kho ti lo i miphun dang nih an ram ah ramdaihnak ser ding i tawlrel an tawlrel piak hna timi thawngpang thei cu ni hna chuak ngai te le zei si poah ah thil sining tu tanglei kan zoh te hna lai i reaction hna kan van tuah ve te lai. Le ka chim tawn bantuk in kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun thazaang rak kan pek ve ding kan sawm hna. Pakhatnak chuang ka lut hna lai. Zoland hi Chin Brotherhood chungtel an si. Le PDF Zoland hi Chin Brotherhood chungtel an si i ralkap thazaang lei zoh ahcun an ṭhawng ngai. An cak ngai. PDF Zoland nih hi 300 le 500 karlak ralkap thazaang a ngei lai ti ka ruah i ral a tuk khomi 200 le 300 karlak cu an si lai tiin ka ruah. An tam ngai ve. Le an nih hin training an kalpi dan le training a petu hna zong hin tam deuh cu Rakhan AA an si i an cawlcang ning zoh tikah an active ngai i an ṭha ngai. Le zei phu he dah an ṭuanṭi timi kha a dang lei kan luh hlan ah van zoh hmasa usih law. PDF Zoland hi Chin Brotherhood chungtel, CNO, CNDF hei ti, MDF Mara hei ti pawl he khin a dang ka cun hei theicia ko i a ṭuanṭimi an si. Dothlennak a kalpimi an si. Cu lawng si lo an pu bik le an lu bik cu Rakhan AA khi si. Siate Rakhan AA cu Honda si timi kha mipi nih nan thei duh sual ah, a thei lomi zong nan um sual lai. Rakhan AA cu Chin Damia khi an si. Zia Chin Damia zeiti an dah Chin Damia ti cun a au hna zei bantuk thil ṭhalo dah Chin ram ah Rakhan AA nih can tuah timi zong kha theih a duhmi nan um lai caah tlawmpal a tawinak in hrifiah van hrifiah ning law. Rakhan AA Chin Damia ti kan aunak a ruang cu kan Chin ram ah kan biaknak le kan ca le kan holh a kan hrawhpiak. Kan ram Palewa a fir. Cu lawng si loin Chin nu an tlaihhrem. Cu lawng si loin CB le CC karlak ah virus tumpi an si. Chinmi a kan buaitertu an si. Le mah kanmah Chinmi nu lila kan tlaihhrem piaktu tu le kan Chinram lila a firtu a kan chuttu Rakhan AA kha PDF Zoland Chin Brother PDF Zoland le Chin Brotherhood nih an ṭuanṭi an ṭuanpimi le Pathian nih kan ram caah a kan thlah piakmi a si tiin Pu Saw Pum hei ti CNO CNDF lobby pawl le Peter Thang te pawl nih an chimmi le an min an langhter tawnmi kha an si. Le a tak le a ngaingai ti ahcun annih hi Chin ram ca dothlennak tuahmi si lo Chin ram firtu, Chin nu tlaihhremtu, Chin damiah, Chin tapong, ZRA nak ah sual deuhmi, Min Aung Hlaing he aa tlukmi, Min Aung Hlaing level an si timi kha biahmaiṭhi ah van chim chih ka duh i. Okay, a si ahcun Zoland nih Tidim kah na tim timi hi thawngpang dik si hna maw timi hi khattelei ah cun ruah awk cu van um ngai i. Le he a ṭialtu he midang tong midang sin zong cu midang sin zong hin thawngpang cu ka thei ko. Asinain credit van pek ka duhmi cu Salai William ṭialmi kha credit ka van pek ko lai. Salai William zong nih a Facebook page ah kha van ṭial ve i Tidim khuapi sac ralhrang PDF Zoland nih ka le nam an tim timi kha thawngpang a ṭial. Le hin kong he pehtlai in thawngpang dik sin si lo timi keimah le kam in confirm ka tuah kho lo, verify ka tuah kho lo. Le PDF Zoland nih he Tidim kan ka la timi cu online chung zong an chim i timtuahnak tete cu an ngei. Cu kong he pehtlai in nai ah Falam peng ah CC ralkap bawm ding ah maw or CNO CNDF bawm ding ah CB cheukhat an rak kai timi thawngpang kan theih i. Online chung a len ning le online chung kan theih ning cun Falam peng ralhrang kah ding le a bawmtu ding an si timi kha thawngpang kan theih. Nain khakha a ra dik lo. Falam peng ah CC he ral tuk ding ah rak kaimi an si lo. Ziah zei zeica dah rak kai ti ahcun Tidim kai ding ah rak kaimi an si timi kha keimah nih Kawrong lei or a dang sin in thawng ka theihmi a si. Asiah thlanglei CB phu thum kan ti ko la cu phu thum a rak kaimi hna hi zeizat hrawng dah an si timi kha mipi lei zong nih theih nan duh lai caah ṭha tein keimah nih ka hlat in thlanglei a rak kaimi MDF le Mindat le Phu kha kha min ka philh. Khana phu thum khan rak kai i an dihlak in 34 an si. Tidim ka ding ah 34 an rak i thawh timi kha thawngpang ka theih i hin kawl Tidim ka kong hei pehtlai in bia khi a lo cio lo. Cheukhat nih ka an tim CB pawl an rak kai an ti. Kai an kai maw ti ahcun CB cu an rak kai reng 34. Cun le Falam cheukhat nih CB a rak kaimi pawl Falam peng ah kan bawmtu ding an si ti phun an chim. Minung 30 nih Falam peng ah zeihmanh tuah dingmi pakhat hmanh um lo. Cun lichim CB tha zong zong cu tluk ca ṭhawngmi cu si lo le maw? Le Tidim ka he na tim pa ko rua tiin ka ruah i. Van pe chap ka duhmi cu PDF Zoland nih tutan Tidim ka ka an a tim timi le thawngpang kan theimi a dikmi si hram seh timi The Chinland Information in cu ka duh a ruang. Tidim an ka chiah ahcun Falam peng sac ralhrang hi hmai an nor kho ti la lo. Thlanglei ah meithal a puak lai, chaklei ah meithal a puak lai. Le atu tiang ah Zoland nih CC, Zoland pawl CC ral do ṭi kan ti men pariat an si. PDF Zoland pariat nih CC Falam peng ah ral do pi hna. Bantuk ko mu minung pariat an si. Le an dihlak in CB chungtel dihlak in Falam peng ummi hna khi oh, Falam ah ralto um khi CC dihlak khi an hruaitu pakhat zong ka hal le minung 50 hrawng fai an si timi thawngpang ka theih. The Chinland Information na thawng ka thei pal la lo. Alang alang thluma te ko la. Le Falam he sorry Tidim he PDF Zoland le CB hna nih an ka kho ahcun ka duh ngai kap hna seh a ṭha. SAC ralhrang lung a buai lai, a vaivuan lai. Khattelei in Falam peng mi CC nih an phomh ve hna lai. Tidim khuachung mi CB nih an phomh ve hna lai, an ka hna lai i pahnih in rian ṭuan ṭi lai. Kan ral kan toi ko lai. Atu lio a puainak cu Falam peng SAC ralhrang zeiruang hnahnawhnak kan pek kho hna lo. Depression zeiruang dah kan pek kho hna lo. Kan tei lonak hna cu depression kan pek lo kan pek hna lo ruang tu a si ko cu. A bawlung kan bawl hna. An hnulei an sirlei a kaptu le a dotu an um ti lo caah duhpoah an cawlcang khomi si. Kalay lei in duhpoah an rak kai. Tangen ra phai, tangen nih hmailei a van ra. Nai lung bang in var tlangruan zongah nizan tini ah sac ralhrang 80 an phan ko khan an thei ko la. An phoih pawl sin an lut. Zeiruang duhpoah in sac ralhrang an thazaang ṭhawng an cak. Hnahnawh tu an um ti lo, a kap tu lo an um. Na chim ka duhmi cu atutan Tidim hi an kah ve PDF Zoland nih an kah taktak ko ahcun PDF Zoland lawng ca kap kho la lo ca fiang amah lawng an rak kah i post pakhat an ra lak i ningkhat chung hmah an lak manh hnu ah sac ralhrang nih an rak duah dih ṭhan ko hna kha. Le tutan zong hin CB thazaang lawng in cun Tidim ralhrang zong a tei la lo AA nih a bawmh hna hau. AA a hlan ah khan Bonaka Bonaka BNRA ralkap pawl he khan an ra ṭangṭi hna. Falam ti pawl ka atu hin zeidah an law te la timi ka thei lo. Bonaka cu nan theih bantuk sac ralhrang lei ah pe cang i ralhrang he rian ṭuanṭi cang. Le tuzan ah tuzan le chimmi pisan langhter ka duhmi cu PDF Zoland nih timhtuahnak an ngei timi thawngpang kan theihmi a dikmi va si sehlaw va kap taktak hna sehlaw ti hin cu ka duhmi a si i Chin mipi zong nan duh cio lai tiah ka ruah. PDF Zoland nih Tidim an kah i CB an ṭangṭi, A an ṭangṭi an kah ahcun Falam peng ralhrang zong hi kan taih hrimhrim lai i cun Tidim zong hi lak a fawi te lai. Tidim an lak i Falam peng ralhrang kan taih ahcun Hakha Thantlang a tlai mah vial. Hakha Thantlang atu hi Kalay i RSC ralhrang thazaang tam deuh cheu thum ah cheu hnih cu Falam peng an um cang. Kalay myo khi cun Central PC lai Tamu lei sinah se cu Kalay myo lei ti kha vialte SAC ralhrang cheu thum ah cheu cheu hnih cu Falam peng ah an um cang i hmai ra nor cang. Le Falam peng SAC ralhrang le Tidim ralhrang he kan tei hna ahcun thlanglei Kalay lei in tanglei in cun thazaang a chap kho ti lo, chap ding zong um ti lo. Kha tikah cun SS Kalay a ummi Kawlrawn a ummi PDF NUG ralkap ti KKG RCDF sinah seh a dangdang local PDF pawl nih an ṭhuat hna lai i lam an phih khawh cang. Le Hakha Thantlang ka hin awl ngai te lai. Le tuzang le van langhter ka duhmi cu Zolan zone PDF Zolan nih SSC ralhrang a um SSC ralhrang Tidim khuachung mi pawl hin kap hna sehla ṭhuat hna sehla doh hna seh timi hi keimah le kam ka duh ni a si. An chimmi hi a tlin khawhnak ding caah thla zong cam cio hna seh timi kha chimchih ka van duhmi a si. Atu lio ah CC CB nan bawm hna ti nan tha zong um lo cu minung hrimhrim an tlawm tuk. CC tha zong lawngte a si tak te ko ahcun. CNO CNDF zong an tel an ti ko nain tha zong tam an chuah lo cu ka thei dih ko. Mipi sinah langhter awk ṭha lo. Live live si loin cu YouTube si caah a zohtu nan tlawm deuh caah khan khi thil sining kha dik a dil a dihlak si lo nain highline phun in tlawmpal kha van langhter chimmi si. A chiatnak rak ka lak piak hlah la. An tha zong le an dirhmun ka theih dih ko caah khan ka van langhter mi si. Le zei si poah Falam peng SAC ralhrang a rauh hlan ah kan tei khawhnak ding ahcun Tidim hin kah le phomh chih cu a hau timi kha tuzan le van langhter le chim ka duhmi a si. Alright. A si ahcun a dang ka lut hna lai. CDF Ngawn. CDF Ngawn hi an thazaang zeidah lawh ti ahcun zahnih tling hnga ma khuahung cu an si ve. Le annih hi nikum te lawngah dothlennak ah ai telmi ti tikah phu dang te a dirmi an si. Le Ngawn CDF atu Ngawn Ngawngam Ngawram CDF chungah an hruaitu cheukhat ding cu cu hlan ah CNA sin zong he zong ral do ṭi cangmi le a hlan zongah khi Kawlrawn lei i hruaitu head lei a ra ṭuanmi an an tam ngai. Le Ngawngam CDF ti an van dir i an dir hnu ah Chinland Council ah tukum ning kum an dir cang lai tukum lawng naite lawng an phone an phone ti tikah naite lawng ah Chinland Council nih approval an pek hna an tuah hna timi ka thawng kan theih. Le kha cu hei um rih seh law Ngawn CDF i phone kong he pehtlai in van tel chih ka duhmi cu Falam peng ah sac ralhrang do ding ah ti ko seh law or Falam peng ah hriamtlai phu zeizah dah an um timi kha kan van zoh pat hna lai. Falam peng ah hin tu tiang ah phu li hriamtlai phu an um i cu phu li hna nih cun Falam peng kilvengtu hriamtlai phu le Falam kilvengtu hriamtlai phu kan si tiin min dang cio an phuah. An timmi cu Falam peng le Falam i Falam luatnak kha si ko. Chin huap in kan chim ko nain tribal or pengtlang huap lawng kha van chim ko sela tu le law se cu. Le cu hna cu zei phu dan si tiah cu pakhatnak ah CNO CNDF. CNO CNDF a sullam cu CNO ti ti sullam cu long form Chin National Organization si i CNDF Chinland Defense Chinland Defense Force khin si ve ko. Le khakha pakhatnak an si. Le CNDF cu Chin Brotherhood Chin Damia Rakhan A he ṭuan ṭimi an si. Cun phu thum an tang. CDF Hualngoram. Hualngoram cu Chinland Council ai telmi atu India le Chinram border i a cawlcang cuahmah mi CDF Hualngoram. Chin Chinmi tampi nih kan theihmi hna Puite nau le khin si Chinland Council aa telmi an si. Cun CDF Zaingiaram. Zaingiaram hi Chinland Council aa telmi an si ve. Biatak tein raltuk cuahmah ve mi an si i an hruaitu he zong in kaa thei ngai. Chinland Council ah aa telmi an si. Cun Ngawngam CDF atu a dir ṭhanmi, a dir tharmi, nikum ah dirmi Chinland Council ah fon tharmi an si. Le Falam peng ah hriamtlai phu phu li an um i phu thum cu Chinland Council he fek tein ral an do ṭi i kannih cu Chinmi kan si, kan Chin unau sinah dothlennak kan i tel lai i Chin Damia Rakhan sinah tel cu kan fom lo. Chin zuar pawl he i pehtlai kan fom lo an ti i Chinland Council sinah ramdawtu hriamtlai phu sinah na tel timi kha Nguan CDF sinah seh cun Zaingia ram CDF Hualngo ram hinah pathum cu dothlennak sullam an fiang i an unau taktak an fiang i Chinmi si Chinmi an sinak kha an thlau lo caah an unau Chinland Council he ral do ṭi ding in an a cawlcangmi an si timi kha chim ka van duh. A donghnak ah CNO CNDF cu AA he pehtlaimi an si. CB he pehtlaimi an si i kan Chinram chungah chungah hnahnok cemmi le bawiban ah siam cemmi le rithaisii kong he pehtlai cemmi zei phu dah an si timi cu an min chim ka chim ti lo nanmah nih rak tuak ve te ko la ti. Nanmah nan theih ko lai. Mah unau kaa a hmangmi, mah thisen kaa a hmangmi hei ti pawl. Cun Ngawn CDF zong an dirka ah an umnak sakhan hna va kaptu, an thilri hna an cycle pahnih le an riahcaw Kalape chiti tiang va firpiaktu kha zei phu dah an si zong nan thei ko lai. Cun CDF Hualngoram a kaptu kha zei phu dah an si ti zong nan thei ko lai. Cun CNA kan area kan hmunram ah um hlah u a titu kha zei phu dah an si ko lai timi cu nan theih dih. Cun Zanniat ram zong an ra dir ka ah an sakhan ah va kal hnawhtu hna kha zei phu dah an si timi kha cu nan thei ko lai. CC chungtel an si lo. Le Falam peng hriamtlai phu phu nga phu li an si phu thum he CC an tel i a tel lomi kha cu ZRA bantuk a vaivuanmi phu khan si ko ca an min chim zong khi ka fuam tuk lo i nanmah nih ra hlat ve te timi kha chim ka van duh. Le Ngon CDF he ka ruah ni nak an thazaang ṭhawng i an pa atu Falam peng kahdohnak zong an tel i ramca nunnak a pemi zong an um cang. Hriam an tlaihnak a sau lo naite an dir ko nain an thinlung a ṭha a pa hmai an nor timi zong kha van chim chih ka duh i Ngawn CDF zong he an dirka tuk a van si ve tikah Chin mipi zong nih a si kho ahcun dirkam le back up khawn zong hi i zuam hna usih law chaw le van siseh thlacamnak siseh a dangdang zong hi an hnulei in zulduai le thazaang pek zong thiam hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ngawn ngam CDF fighting. Alright, a si ahcun a dang ka lut hna lai. Kum nga chungah CDF Thantlang minung 60 leng nih ramca nunnak an pek timi thawng kan theih i minung 20 leng nih more than 20 nih pumcheu an pek cang. Pumcheu ti tikah Laimi pumcheu timi kan ti tawnmi khi an pum khi a lai ah cheu i tlau ti khi si loin kutke a kut a pe cangmi, ramca mit a pe cangmi, aw a hnakhaw a ke a pe cangmi paoh khi pumcheu an ti hna. Le ka zawn zeidah van langhter ti ka duh ahcun ti zeidah van langhter ti zeidah ka van langhter duh ti ahcun hin tluk in kan ram le miphun caah kan mino tampi nih aw Thantlang CDF huap in chim ko selaw Thantlang CDF nih nunnak an pek cang. Biahalnak pakhat van tuah ta ka duh. Nang na fanu na fapa nih tiah ramca zeidah pek ve cang timi kha hal kan duhmi hna a si. Thantlang CDF 60 leng nih na innpa na chakthlang na khuami lila nih ramca nunnak an pek cang. Pumcheu an pek cang. Nang na fanu na fapa na pa sorry na inn na innpa chakthlang na khuanu Na khua chung i na fanu na fapa nih zeicah zeidah ram ca an tuah an ṭuanmi a um ve cang timi kha hal kan duhmi hna a um. Cheukhat lei cu thlacamnak lei zong um ko lai, chaw le va lei in si ko lai, ralkap pawl bawmhnak lei zong si ko lai. A hman kan ṭuan khomi cio ah a ṭuanmi raltuk theng khi ramcar rian ṭuan si lo. A dang cio in kan ṭuan khomi kan ralkap hna ca siseh, a dangdang in CC he pehtlai in siseh, kan ṭuan khomi khi ramcar rian ṭuan cio a si. A hriamtlaih theng lawng kha si lo le kan hal duhmi hna cu na fapa teh zeital ah kumah chung kan dothlennak ah hin a hlei in Thantlang le Thantlang peng naa tel cang maw? Thantlang khua caah naa tel cang maw? Na pengtlang mipi ca le khua khua le ram ca naa tel cang maw timi kha tuzan lei ah The Chinland Information in hal kan duh hna. Kha cu mihrut nan si lo i Pathian nih thluak hi kan lua kan chiahpiak cio ko le kanmah tein thluak hi activate tuah i activate tuah i nunter khawh i hman khawh a si cio ko caah khan nan tuak khawh cio lai tiah ka ruah. Atu tiang kum nga chungah Chinmi ka si ko ti i kan ralkap ca thil pakhat hmanh a tuah bal lomi le dothlennak aa tel lomi, thla zong cam bal lomi, thil dangdang aa tel bal lomi chungkhar si ah hin cun nizak pa ding zong si ko. Ti zong hi kei keimah le kam ning cu ka ruah ning a si. Zanzan zong live chung ka chim kha. Atu tiang dothlennak kan tuah, dothlennak kum nga chungah ralkap soisel lo le dodal lawng ah a ṭhawngmi le a cakmi chungkhar le khua, khuanu khuapa, fanu fapa kan ngei kan ngei rih hna cu mu. Le CDF Hakha, CDF Thantlang nih hin 60 leng nunnak an pek cang. Cun minung 20 leng nih pumchio an pek cang i hi hna kong nan theih tal ah hin cu hlan ah ram ca zeihmanh a ṭuan bal ve lo ahcun ṭuan duhnak lungthin tal nan ngei ve ko lai tiah ka ruah minung si ve ko ahcun maw. A ruang cu amah ram an remhmi si lo cu Chin kan Chinmi kan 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 ni kan hrawmmi kan ram duh sersiam dingah nunnak an pek le an kutke an pek cu. Cucaah amah ram caah le amah chungkhar caah dothlen an tuah ti hlah. Chin ram le Chin mipi caah a si. Le chim ka duhmi cu nang na fanu na fapa ram ca zeidah a ṭuan ve cang. Hmailei ah tuanbia atu i kan tuahmi vialte hi history a um ti Chin history a um te ding si. Chinmi nih Chinmi tuanbia pakhat ah ṭial dih si te lai i hi vialte hi hmailei a dong ti lai lo vawlei dong hlan lo chung cu. Le na fanu na fapa nan khua chungah ti na chungkhat sahlaw ramca nunnak a pe cangmi nunnak pek theng si lo ramca an ṭuan ve ma ṭuan ve lo timi cu hmailei a lang dih te lai i zei si poah ah. Cu hlan ah mah bantuk ram le miphun caah dothlennak ah thil pakhat khat ah na tel lo sual ahcun a tangmi ni le caan ah cun i tel khawh i zuam ve u timi kha chim ka van duhmi a si. Soiselnak pakhat hmanh lo maw? Le zei si poah ah CDF Thantlang hi bantuk in ram le miphun caah nunnak a pemi le pumchia pemi nan dihlak cungah The Chinland Information upatnak kan pek hna i a dammi Kanmah nih a herh ning in kan ṭuan khawhmi cio kan ra pehzul lai i nan phupa kan hlampiak hna lai timi kha nan thlarau tel nih a theih lai ti ka ruah. Chim ka van duh i cuve bantukin hruaitu tampi nan ngei lai. Khuanu khuapa nan siah nulepa nan fale nun aa liam cangmi le kutke ramca pemi hna chungkhar The Chinland Information upatnak kan pek chin hna. A tang rihmi ah lungrual tein ṭangṭi rih hna usih. Na fanu na fapa a thi cang ruangah le a pumchio a pumchio a pek cang ruangah kan i cu dothlennak kan i tel kho ti lo ti hlah u. Hma hmai ah kan a kan hmai hmai ah lam a kan sialpiak te tu le kan dothlennak sullam kan fian khawhnak dingah thisen lam kan lamthluan ah a vortu cu nanmah nan si. Kan nan fale an si. Nan fale thawng in mi tampi nih kan mit a var i dothlennak lungthin kan ngei i dothlennak kan i tel ciomi a si timi zong kha van chim chih ka duh i. Alright, CDF Thantlang hruaitu nan dihlak cu upatnak kan pek hna. CDF Thantlang ralkap upatnak kan pek hna. Chungkhar salon nan dihlak upatnak kan pek hna timi kha ka bia ka donter. Alright, a dang ka lut hna lai. Kahdaihnak zarhhnih chungah America le Iran cu Pakistan ah tonbiaruahnak an ngei lai timi thawngpang kan theih. A khawngsi title kan rel ah hin ningzak ngai a si. A US President pi keimah hlei siangpahrang um lo. I'm the king of the king a timi no one's above me a timi mu ka cungah huma ummi an um lo a titu Trump nih atu ah amah piatna phisin kho lo a ram piatna phisin kho lo. Okay, hin cu nan fian khawh deuhnak ding ca rel ka van rel pek hna mu. Pakistan nih palai tuan in US le Iran karlak ah ramdaihnak rian a kalpi i zarhhnih chung kahdaihnak tuah ding in hnatlaknak an ngei caah a ra laimi ninga ni thawk in Pakistan ah Iran le US karlak tonbiaruahnak an ngei lai i cu chung cu kahdohnak ngol chung a si lai. Iran nih Iran hi Iran nih hi tonbiaruahnak hi a cohlan a cohlannak a ruang cu raltuknak ah a ten a tinmi a tling cang tiah a zumh caah a si. Asinain ral ral a di cang tinak a si lo. An halmi a tlin hnu lawngah ral cu a dih lai tiah an chim. Iran lei nih thil phun hra halnak an tuah ve i cu chungah phikharnak pawl awnpiak ṭhan ding. Hi hnu raltuk ti lo ding in zumtlaknak hnatlaknak pek ding. American ralkap pawl Iran ram chung in chuak viar ding le Strait of Hormuz kong hna an i tel. Zarhhnih chungah Iran ralkap hna he biaruahnak kan ngei lai i Iran hruaimi tangah himbawm tein Strait of Hormuz ah tilawng pawl an kal khawh. An kal khawh ding in kan tawlrel lai tiah Iran lei nih an chim ve. Ninga ni ah tonnak thawk tonnak thawk a si lai i kamhning karlak lungtlinnak a um ahcun kahdaihnak caan chung kahdaihnak caan i sauh a si lai. Iran nih hin American cungah zum ngamnak a ngei lo i a karlak ah pakhat le pakhat kan tuah ah pakhat le pakhat a kan tuk ahcun lehrul ding in timhcia kan si an ti fawn. US President Donald Trump Iran kahdohnak cu zarhhnih chung ngol ding in thawng a thanh. Strait of Hormuz he pehtlai in ram nih ram hnih karlak kahdaihnak a si a si tiah fehternak an tuah. Le Alright, kai va langhter ka duhmi cu ka rak chim tawn. Trump kong zei ruang dah Trump hi tampi nih nan fak ka fua lo ka fua lo. A di asinain a chim bantuk a tuah lomi Donald Trump hi tam tuk um. Donald Trump kong cu kan ram a rawk hlan tein tampi nih nan theih. Kum li a rawk kum li a rawkmi chungah khan soisel a rak um tuk lo. A tuah ngai. Na van tar pa ve cang i Biden a van tai ṭhan i second president a van a voi hnihnak president a van tlin ṭhan hnu in a chimmi tete atu a hlei in Iran kong a Iran kong a chim bantuk thil a kalmi hi a tlawmte. Le a chim bantuk a tuah khomi thil a tlawmte. Le Trump hi ke cu kan ram kong he pehtlai ke beiseinak ka ngei lo. Cun Israel zong kan kan ram kong he pehtlai beiseinak ka ngei lo. Iran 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 khi Trump nih duk awl te a hrawh men la tiah kan ruah. A hrawh lo. Zeiruang dah a hrawh lo pakhat ah mipi a hrial. A dik. Pahnihnak duh ning a cawlcang kho lo. Zeiruang dah a cawlcang kho lo. Iran khi amah lawng a ummi si lo. A pawng ah kilvengtu le vengtu security a ngei ve. A pawngkam ram nih Donald Trump hriamnam kan pawng ka le kap ti hlah tiin ralring tam tuk an pek ve cang caah Trump nih duh paoh rian ṭuan khawhnak nawl a ngei lo. Ram pakhat a ṭhawng tuk a cak tuk kan ti nain kan ram rawk dih seh or ka duh le keimah zong thi ko ning ti in dah kahdohnak an kalpi ti lo cun duh poah in an cawlcang kho ve lo. Pawngkam ah hriam a tla sual i pawngkam a thin hunter sual ahcun American ca zong ṭih a nung. Le zeidah van langhter ka duh ti ahcun amah le amah hma buaipi kho lomi Donald Trump le Israel cu atu ah Pakistan nih Pakistan palai nih tonbiaruahnak ka ngeihpi hna lai ti kha thawng kan theih a si. Le zeidah van chuak te lai timi ka thei lo. Hin a buainak hi fawi te an ngol la lo. Saupi kahdohnak an kalpi rih lai. Cucu ka chim ngam. An ngol la lo, ra zoh te u. Kalasa na chia peng lai. Revenge an lak ṭhan lai. Phupa an hlam peng lai. Iran ralbawi Muslim pawl Trump nih tam tuk a tha hna ti. Cun Israel nih tam tuk tha ve hna. Phupa an hlam ṭhan thotho lai. A rau la lo. Atu Pakistan nih no, sorry Pakistan palai le Iran le US i tonnak kong he pehtlai in Ukraine sorry Iran nih thil pahra a halmi chungah khan nan hmuh ko lai. Donald Trump na tuah kho dingmi a tlawm lai. Na kan kap ti lo timi pawl kong he pehtlai an ceih tik le ban Donald Trump nih hin zawn te nan zul lo kan kan hal a ti thotho lai. Le ramkhat le ramkhat buaibai ramdang le ramdang buainak hi fawi te phisin le kalpi hi a fawi lomi thil si caah meeting kong kan theimi le tonnak kong an ngeimi ve pawl hi atu lio ramdang lei an tonbiaruahnak an ngeimi le thawngpang kan theimi pawl kan Kawlram cozah bantuk in si ve ko. Kan Kawlram cozah ti tikah li cozah kan ti la cu li ti cu like Mirang cu pump khi si. Khalei cozah bantuk me Aung Hlan bantuk khi si. Le amah zong khi voi tampi tonbiaruahnak kan ngei lai ti i mipi theih in cun bia awka a chimmi le statement cathanh an chuahmi pawl cu ai daw ngai, a zoh daw ngai, a ngei nuam ngai. Asinain a chung le a ummi cu a thumi sathu bantuk khi a nammi khi a si. Le atu lio US, Iran le Israel buaibainak le kahdohnak zong hi thawngpang kan theih ning cun nikhat hnu nikhat in media nih khan mipi nan lung nuamnak ding le mipi uar cin khan nan bia kha Donald Trump a chimmi siseh, media ṭialmi siseh, Iran lei an chimmi Israel US an chimmi khan dutupa an mer lai, lu to khan mer lai. Chinmi cheu khan a hlen hna lai. A si tak lai ti nan rual ah thaizing thawngpang dang an than ṭhan peng ko hna lai. A khatmi tuchun an thanmi hna thawngpang ah a di cang rua lai ti nan ruahmi amah zong a di cang ding bantukin Trump nih Iran a lak cang lai or a control cang lai timi thawngpang na thanmi vialte hna kha thaizing ah van chuak ṭhan lai. Thawngpang dang na pek ṭhan peng ko hna lai. Cucaah media rian hi sau ngai Delhi kum lio zong ka rak ṭuan pah cang i cun ka lei hi social lei hi tam ngai. Thil ka rak hmu pah ve cang caah thil pakhat a cangmi hi fawi tuk in zum le lak hi zakhat a ṭha in ka ruat lo. Mah nih lottery in kan ton ve mi le kan hmumi tu khi zum deuh in a ṭha. Tahchunhnak ah like Falam peng kong dirhmun seh kong Kawlram kan Chinram kong he pehtlai in atu lio ah media lei in awka a chimmi an um, ca an ṭialmi ti YouTube le Facebook page a chim ve mi tampi an um. An chimmi chung tu kong lo zakhat ah 80 a dik lomi tam tuk cu. Ti zakhat ah 80 dik lomi a tam tuk. Zeiruangah anmah hmunhma taktak ah an um lo. Midang sin i thawngpang theih chom, midang nih an fial chommi hna kha ani caah cu an lo. Zeiruangah an tangka hmuhnak si. An tangka hmuhnak si i hin ka chim le ka phuan tikah mipi an buai la maw? Cun mipi le mipi an buai la maw? Ralkap le ralkap an buai la maw timi an tuak ti lo. Keimah sin i hlawknak ka hmuh i mipi nih an ka hal tikah ahodah an chim hna, an chim hin thawng ahodah an pek timi an ka hal sual i an ka hal sual ahcun atu ah ka chimtu pa hi credit ah ka pek te lai, source amah ka lak te lai ti phun in khan thinlung an chia. Amah hlawknak lawng te a si. Le tuzaan le van lang le chim ka duhmi cu Iran le Israel le US buainak zong hi a van rau rih ko lai. Lo se cu a dai lai lo timi ka chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in Chinmi nih Donald Trump ah cu zakate ruahchan duh hlah. Zei pipa cu Donald Trump cu upa cang a thluak zong kha tlamtling huaha ti lo. Tarchia le pan cangmi si ka soisel si lo a dikmi si. A upa cang. A lungtho men khi thil tu a caan um ve lai. Cun a dum paoh kha chim caan um ve ko lai. A tuahmi ca um ve ko ee. A chimmi bantuk a tuah lomi thil a tam tuk i a chim bantuk a tling lomi thil a tam tuk timi kha tuzaan le ka van langhter duhmi a si. Alright, anyway, Thaizing le thawngpang thar um sile update tu a ṭhan kho tu ka van i zuam te lai. Tutiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cung kai lawm. A tang rihmi zawn nan thazaang pek le backup ka herh timi kha van chim chih ka duhmi a si. Ka si khawh tawk in thawngpang than kho le langhter khawh ka van i zuam peng lai timi zong kha van chim chih ka duh. Up here, God bless you. Have fun, guys.